Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat devamında bu studiyada qırımtatar tilinde soñki aktual adiselerni laf etecekmiz ve, elbette ki, muzakere etecekimiz esas meseleler o Rusiye-Ukraina cenki ile alâqalıdır ve, elbette ki, Qırımdaki soñki vaziyet ile alâqalı olacaqtır. Malüm olğanı üzre, bu bir qaç kün içerisinde ve keçken aftanıñ soñundan bu künge qadar aqaten de çoq sayıda adiseler yüz berdi. Körgeniñizge köre, Ukraina Silâlı quvetleri işğal etilgen Qırımda rus işğalcileriniñ yerleşken arbiy noqtalarına, ava limanlarına, arbiy ava limanlarına ve Qara deñiz donanmasınıñ bulunğanı körfezlerine saldırılar ve ücümlar kerçekleştire ve bu ücümlerniñ soñki vaqıtları arbiy mütehassıslarnıñ bildirgenine ve daa çoq diqqat ayırğanına köre Ukraina silâhları ile ve Ukraina füzeleri, yani Neptun füzeleri ile yapılğanı pek müimdir. Bu demek ola ki, Ukraina Silâlı quvetleri özüniñ şahsiy quvetlerini, özüniñ şahsiy roket ve füzelerini modernize etmege başladı, çünki bundan evel Neptun silâhlarınıñ sadece 280 kilometr menzilinde uçacağına dair haberler ala edik, amma şimdi körüngenine köre ve bu uçuşlarnıñ nasıl seviyede ve nasıl menzilde yapılğanını Körgenimiznen añladıq ki, Ukraina Silâlı quvetleri, Ukraina arbiy müessiseleri özüniñ potansiyellerini, özüniñ qabiliyetlerini, yani silâh menzil qabiliyetlerini daa da küçleştire ve artıq Rusiyeniñ Qırımdaki arbiy noqtalarına ve mında qayd etmek kerek ki, bu arbiy noqtaları radioelektron küreş merkezi ve ava savunma sistemleri ile pek ciddiy şekilde qorçalanğan noqtalar olmasına baqmadan, Ukraina Silâlı quvetleri özüniñ, demek, füzeleri ile bu noqtalarğa şiddetli darbeler kerçekleştire bile ve bu darbeler neticesinde Rusiyeniñ Qara deñiz donanması aqiqaten de ciddiy zarar kördi. Hatırlatam ki, 2022 senesi Rusiyeniñ Ukrainağa büyük cenk başlağanından berli Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı Qara deñizde qarşılıq köstermesi içün 13 tane balaban çıqarma gemileri ve saldırı gemileri azırlanğan edi. Şimdi bu 13 saldırı ve çıqarma gemisinden sadece beşi ayaqta qaldı, digerleri, körüngenine köre, Ukraina Silâlı quvetleri ve Ukraina Arbiy-deñiz quvetleri tarafından ya yoq etildi, ya da ciddiy zarar berdi ve tamirlev faaliyetleri devam etmege ve bitmege yetiştirmeden Ukraina Silâlı quvetleri nevbetteki darbeni kerçekleştire ve bu demek ola ki, Ukraina, elbette ki, özüniñ silâhlarını modernize etmege ve zemaneviyleştirmege başladı. Bu çoq güzel bir signaldır, çoq güzel bir mesacdır, amma bu, elbette ki, bizni sevindire, elbette ki, bizni quvandıra, amma ve bizlerge ümüt bere, amma bu cebedeki vaziyetniñ ve umumen alğanda vaziyetniñ ağır olğanını, demek, aqlamay. Yani körgenimizge köre, aqiqaten de bugünde-bugün vaziyet ğayet ağır. Sizden gizleycek degilmiz ve bunı, menim fikirimce, açıq bir şekilde bizim seyircilerimizge aytmaq doğru olur. Amma aynı zamanda Ukraina küreşçileri, Ukraina askerleri ve Ukraina mudafaacılarınıñ nasıl qaramaniy, nasıl cesür ve cesaretlik seviyesinde rus duşmanlarına qarşı küreşkenini köremiz. Ki, malüm olğanı üzre, Rusiye Ukrainanı ve Kiyevni üç künde alacağını aytacaq edi, aytqan edi de zaten, amma dünyanıñ sözde ekinci ordusı artıq aman-aman üç yıldan berli, belki de dünyanıñ yigirminci ordusı olğan Ukrainağa qarşı ve artıq-artıq körgenimizge köre Ukrainanıñ ordusı ilk saflarğa çıqtı, ilk sıralarğa çıqtı, Rusiye bunı kerçekleştirip olamadı. Amma Ukraina halqını, Ukraina şeerlerini, qasabalarını, köylerini ve Ukraina sivil vatandaşlarnı terrorize etmege devam ete, körgenimizge köre, ve aynı zamanda Putin rejimi ve onıñ rejimi etrafında bulunğan Putinniñ, demek, safdaşları, dep aytayım, dünyanı nükleer silâhnen qorqutmağa devam eteler. Amma degenimizge köre, Ukraina silâhçıları, Ukraina mudafaacıları, Ukraina askerleri, qırımtatar askerleri rus duşmanına qarşı mücadele köstermege küreşmege ve öz topraqlarını işğalden qurtarmaq içün faaliyetler kerçekleştirmege devam eteler ve biz de bunınen, elbette ki, ğururlanamız. Aynı zamanda Ukraina Silâlı Quvetleriniñ artıq Qırımğa da kerçekleştirgen ücümleri Ukrainanıñ Rusiyeniñ şantajından iç bir şekilde saqınmağanını da köstere. Şimdi biz, demek, bugün laf etecegimiz meseleler sırasında yuqarıda aytıp keçkenlerim ve elbette ki, Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıynıñ endi adet üzre Qırım tatarlarnen, Qırımtatar Milliy Meclis liderligi ile, Qırım diniy idareciliginiñ temsilcileri ve elbette ki, musulman askerleri ile ötkergen iftar aqşamı. Malüm olğanı üzre, endi eki yıldan berli Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy ve onıñ taqımı böyle bir adet iftar aqşamı planlaştırdılar ve bu sene de, elbette ki, istisna olmadı. Ümüt etemiz ki, er sene böyle tedbirler olacaq ve böyle iftarlar olacaq. İşbu toplantıda Vladimir Zelenskıy Qırımtatar Milliy Meclis liderlerini, Milliy Meclis azalarını, siyasiy ve içtimaiy liderlerni, diplomatlarnı, hususan musulman ülkeleriniñ diplomatlarını ve, elbette ki, esas musafirler bu musulman askerleri oldı, qırımtatar askerleri oldı. Ve bu adiseniñ daa ayrı bir önemi, ayrı bir esas noqtası şu edi ki, Ukraina prezidenti Ukraina saflarında, Ukraina ordusı saflarında cenkleşken, rus işğalcilerine qarşı küreşken qırımtatar askerlerine, hususan, 48-nci ucum batalyonınıñ, Noman Çelebicihan adına ucum batalyonınıñ on askerine, Bogdan Hmelnitskiy adına üçünci seviye ve Cesaret üçünci seviye mukâfatları ile taqdirlegeni oldı. Degenimizge köre, Noman Çelebicihan adına batalyonıñ on askerini Ukraina Cumhurbaşqanı bu şekilde taqdirledi ve bu bizlerni de ayrıca ğururlandırğan bir adisedir. Ondan soñra Ukraina Cumhurbaşqanı toplaşqan bütün Musafirler ile beraber bir böyle qoranta, samimiy müitte iftar ötkerdi ve bu iftar aqqında, bir çoq faaliyetler aqqında biz yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile laf etecekmiz ve musafirimiz Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov, o biz ile şimdi canlı bağda olması kerek. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar epimize. Refat ağa, mına men endi küçük bir anons keçtim, siznen laf etecegimiz meseleler etrafında ve keliñiz soñki sualden başlayıq. Siz bu sene ötkerilgen Zelenskiynen iftarda tedbirler ile ve ilâhre memnün qaldıñızmı? Keçken sene ile qıyaslanğanı vaqıt bu sene farqındalıqlar barmı? Elbette, eger bir devletin başlığı orada yaşayan, devletin sınırında yaşağan musulmanları ürmet etip de böyle körümli adımlar yapqanında, buña hepsi quvana, çünki kerçekten de hepimiz Ukraina vatandaşımız ve şu arada devlet tarafından ve devletin rehberleri tarafından, ebet, insan olaraq böyle ürmet kösterilmesine epimiz lâyıqmız. Ve şu sebepten men gerçekten de memnunım, çünki azırlıqlar olğanı vaqıt, işte, hepisini düşünip böyle azırlandılar. Orada, siz söylediñiz bunı, çoq askerler vardı orada, musulman askerleri. Ve qırımtatarlar ve diger qardeşlerimiz, azerbaycanlar olsun, çeçen dostlarımız olsun, qazan tatarları ve digerleri de. Orada Savunma Baqanı Rustem Umerov, büyükelçiler, Türkiye Cumhuriyetinden insan haqları sorumlu ya da Türkiye Cumhuriyetiniñ ombudsmanı Şeref Malkoç ve beraberlikte işte böyle şimdi ekranda kösterilgen böyle mukâfatlandırmaq içün ya da mukâfatlamaq içün böyle bir tedbir ötkerildi. Ondan soñra endi küneş batqan soñra Oradaki Qırım musulmanlarınıñ din idaresiniñ salonında yahşı bir iftar ötkerdik. Böyle adetlerimize köre, işte, böyle neler azırlanmıştı, em yemekler, em masalar üstünde degil de, böyle, işte, yerleşilmiş minerlerin üstünde episi kendi yerlerini aldı. Maña köre, çoq sıcaq, böyle insaniyet bir şekilinde ötkerildi. Memnunım. Aqat... Kösteriyorsun şimdi, ebet, ebet. E, mına, Zelenskiynen em liderimiz körüşti, em başta, demek, bu iftarğa ketken yol da işğalni körgen ve sürgünlikni körgen Quran-ı Kerimlerniñ sergisi etrafında başladı, körgenimizge köre. Laf etmege imkânıñız oldımı Cumhurbaşqanı ile ve onıñ çıqışını analiz etecek olsaq, yani siziñ fikriñizce, demek, şimdi Ukraina Cumhurbaşqanınıñ em qırımtatarlarnıñ orduda iştirak etkeni ile bağlı közlemler neden ibaret? Çıqışuvnı siz televizion kanalı olaraq da dağıttıñız, başqa media qaynaqlar da çoq dağıttı. İşte, Cumhurbaşqanımız Ukraina ne qadar böyle barışıqqa davranğan ve barışnı istegen böyle bir devlet olğanını söyledi ve aynı zamanda, elbette, hiç bir haqsızlıqlarğa yol bermeycegimizi kene de añlattı ve bu Rusiye tarafından alıp barılğan Ukraina devletke qarşı ve Ukrainanıñ halqına qarşı, aynı zamanda orada qırımtatarlar da bu Ukraina toplumınıñ içinde, işte böyle duşmanlıqnen kelgenini kelgenine tirenecegimizi ve hiç bir vaqıt bu bağımsızlıqqa razı olmaycağımızı bildirdi. Aynı zamanda Ukraina Cumhurbaşqanı Zelenskiy bu dünyanıñ başqa köşelerinde de çoq olğan acı olayları hatırlattı. İşte, hiç bir yerde insanlar, tsivil insanlar öldürgenine, çocuqlar ya da balalar öldürgenine ve ne yerde olsa olsun, istese Gazada olsun, istese başqa ülkelerde olsun, biz buña hiç bir vaqıt böyle olaylarğa yol bermemege azırmız ve işte kendimizi qorçalayıp, aynı zamanda böyle acılar körgen milletlerge de kendi destegimizi köstereyik deyip, böyle fikirler seslendirdi. Maña köre, hepisi yerinde. Bizler ise Mustafa Ğanen ve Tamila Taşeva, Ukraina Cumhurbaşqanınıñ devamlı temsilcisi, Qırımda devamlı temsilcisi olaraq bu Quranların sergisini Cumhurbaşqanğa añlattığımız vaqıt, Mavile Halil orada mana şimdi yavluqlı başı prezidentke añlata, işte bazı geçmiş tarihimizdeki bazı noqtalarnı añlattıq, işte sürgünlikte nasıl olmuştı ve bugün şimdi rus işğalcileri nasıl basqınlar Qırımda yapalar. Ondan soñra, elbette, işte kelecekte Qırımda bu bütün başımızdan başımızğa kelgenleri tarihimizde ve şimdi bugün ötkenler hepisi, elbet, müzeylerde insanları hatırlamasına böyle çeşit türlü formalarda saqlanışı kerek olğanını, bunı da añlattıq. Ve mına askerlerimizni taqdirlediler. Noman Çelebicihan adına 48-nci ücüm batalyonınıñ on askerini, körgenimizge köre, Ukraina prezidenti bu tedbirde mukâfatlandırdı. Bu aqiqaten de ğurur bergen bir şey ve Ukraina Silâlı Quvetleriniñ malümatlarına köre, şimdi menim bilgenime köre, belki de siz tasdıqlarsıñız bu malümatnı, er beşinci taburında qırımtatarlar buluna eken. Buña ne dersiñiz? Qırımtatarlarnıñ sayısı Ukraina Silâlı Quvetlerinde çoq körümli bile bir şekilde. Açıqtan söyleyeyim, biz bunıñ hepsiniñ cedvelleri bizde yoqtır ve toplamağa da kendimize böyle izin vermeyik. Çünki bir yerde böyle bir cedveller toplanması doğru doğru degil deyip şimdi biz öyle tanıyıq da, çünki bizim askerlerimizin hepisiniñ yaqınları ya da aqrabaları işğal etilgen Qırımda yaşaylar ve çoq kişilerimiz bildirmege istemeyler kendileriniñ isimlerini, adlarını. O sebepten, amma siz de dediñiz, şimdi mana bu 48-nci nomeralı ücüm batalyonı ya özel ücüm batalyonı, spetsialnıy öyle bir otdelnıy batalyon, işte orada bütün bu komutantlar ya da komandirleri hepisi. qırımtatarlar ve orada şimdi söylemeyim sayısını, çoq Qırımdan Qırım sakinleri ve qırımtatarlar, işte bazılarını mana siz burada körüsiñiz. Ve keçken aftalarda bu bizim cesaret askerlerimiz böyle Ukrainanıñ, Ukraina içün çoq önemli savaşın işte bölgelerinde ediler ve orada kendilerini çoq asker olaraq çoq yahşı alıp bardılar ve sağ olsunlar, şimdi biraz böyle başqa bir pozitsiona keçtiler ve kendi azırlıqlarını daa devam eteler. İşte endi askerlerimiz em savaşta olalar, em daa çoq büyük savaşlarğa azırlıqlar alıp baralar. İnşallah bu, men şimdi savaşlara inşallah demem, amma bu alıp barılğan savaşlar inşallah Qırımnı azat etmege zamanı yaqınlaştıracaqtır. İşte o sebepten, onıñ içün bizim askerlerimizden biz çoq memnunmız ve olarğa çoq büyük böyle teşekkür sözlerini er vaqıt yorulmayıp söyleyik ve söylemege azırmız. Ve olarnıñ yanına kelip diger gençlerimiz de qoşuldıqlarını, qoşuldıqlarına çağırıyıq. Çünki Qırımnı azat etilmesi hepimiz, milletimiz içün çoq önemli. Eger ruslar orada daa çoq devamlı bizim toprağımızı, bizim ana yurtumızı kontrol etecek olsalar, o zaman milletimizniñ başına daa çoq ziyade yeni facialar kelecek. Öyle de oradaki insanlarımız, milletimiz aslı böyle berbat ola, biñlernen kişiler ruslar tarafından bu mobilizatsiyağa oğramağa, oğramağa içün, oğramaqqa içün Qırımnı terk etmege mecbur oldılar ve biñlerce şimdi qorantalarımız dışarığa gittiler. Bu episi işte rusların orada olğanı sebebinden, çünki insanlarımız rusların ordusına olıp da kendi vatandaşlarına, kendi devletlerine cinayet yapmağa hiç olmazlar, yapmazlar ve o sebepten başqa yollarını bulunmaylar. Men başqa oradaki olğan acıları şimdi belki de çoq söylemeyim, oradaki insanlar hepisi bile. Orada ruslar ne qadar çoq olsa, Qırım daa çoq pislenecek, milletimiz daa çoq ezilecek, insanlarımız daa ziyade Qırımnı terk etecekler. O sebepten ruslar ne qadar tezce oradan quvulsa, o qadar milletimizge yeni şanslar verilecek, açılacaq. Ve işte bu şansları yaqınlaştırmaq içün mana bizim askeri qaramanlarımız orada ruslara qarşı cenk yapalar ve olarnıñ yanında digerleri de gelgen, gelmesine bizler çağırtuvlar yapayıq ve bunı açıqtan er vaqıt söyleyik. Şübesiz. Mına, Refat ağa, bu mesele etrafında şu sualni bermege istegen edim. Öz vaqtında Noman Çelebicihan Qırımda Qırımnı qorçalay bilecek bir ordu qurmaq içün çoq hayal etken edi ve atta böyle faaliyetler içün bir, bir kere onı apishanege bile attılar, amma soñra halqnıñ, demek, talapları ve halqnıñ ötkergen apishane yanında mitingi sebebinden serbest bıraqtılar. Ve Noman Çelebicihan bu ordunı tizmek içün çoq çabalağan edi, çoq küreşken edi, çoq mücadele etken edi. Bugün köremiz ki, Noman Çelebicihan adına, Allağa çoq şükürler olsun, siziñ de degeniñiz kibi, ayrı böyle bir ücüm taburı quruldı ve anda qırımtatar askerleri mevcut, qırımtatar komutanları mevcut. Elbette ki, Ukraina Silâlı Quvetleri sırasında cenkleşken vaqıt mında millet pek büyük bir rol oynamay, çünki ukrainli olsun, bulğar olsun, qırımtatar olsun, ingliz ve saire, er kes bu topraqnıñ işğalden qurtarılması içün mücadele bere ve anda kimse bir-biriniñ milletine baqmay, rus bile olsa, körgenimizge köre. Amma siyasiy manada, bir siyasetçi olaraq, siyasiy manada Qırımnıñ işğalden qurtarılması içün qırımtatarlarınıñ arbiy faaliyetlerde iştiragi nasıl mananı taşıy? Burada çoq düşünmege, cevap içün çoq düşünmege keregi yoq. Ne qadar çoq bizim askerlerimiz, qırımtatar askerleri. Ukrayina ordusınıñ sırasında Qırımnı azat etmek içün cenkleşseler, o qadar kelecekte milletimiz içün çoq büyük böyle şanslar tiklenecek. Çünki cenkten soñra bu cenk ğalebenen bitecegine hiç bir türlü şübemiz yoq. Qırım azat etilecek, orada Ukraina devleti kendi faaliyetini devam etecek ve Qırımnıñ kelecegi Ukraina sıñırlarınıñ içinde olacaq. Amma bizim bütün ümütlerimiz, şu, şu arada bizim bütün ümütlerimiz, qırımtatar halqınıñ ümüti, işte, böyle bir özel bir muhtariyet, Qırım tatar avtonomiyası şekilde Qırımnıñ bütün bu kelecegi organize olğanını çoq isteyik ve bunıñ etrafında tartışmalar demem, amma böyle diskussiyalar da çoq olacaq ve o sebepten her bir taraf kendisine işte böyle bir sebepler seslendirecek, ne sebepten böyle ya öyle oluşı kerek. O sebepten, elbette, şimdi kendileri böyle genç olup da ellerinden ellerine silâh alıp da bizim endi askerlikte olğan soydaşlarımıznen birlikte Qırımnı azat etilmege kişilerimiz ne qadar çoqça olsa, o qadar, bunı açıqtan söyleyim, milletimizin şansı büyükçe olacaq. İşte, bu sebepten siyasiy taraftan her bir kişi şimdi Ukrainayı qorçalağan silâhnen qolunda ve kelecekte Qırımnı azat etilecek er bir askeriniñ rolü çoq önemli ve çoq büyük. Bu büyük mesüliyet, aqiqaten de aytqanıñız, çoq büyük bir mesüliyettir kelecek neslimiz içün. Qırımnıñ kelecegi ve halqımıznıñ aqları ğayrıdan tiklenilmesi içün mında %100 razım. Ya mına şunı da soracaq edim, Şimdi bir çoq analizler, özellikle Moskvadaki bu Krokus Holl binasında yüz bergen terakt sebebinden Rusiyeniñ bunı bir manaçıq olaraq qullanacağı ve böylece nevbetteki seferberlik ilân etecegi aqqında aytalar ve büyük ihtimal bu seferberlik kene işğal etilgen topraqlar da keñleştirilecek ve hususan qırımtatarlar olsun ve farqlı demek milletlerniñ bu cenkke celp etilüvi içün bir kampaniya başlatılacağı aytıla. Siz de böyle fikirdesiñizmi? Bu geçen künleri 22 martta işte bu Rusiyeniñ paytahtı Moskovadaki olğan bu facia elbette şimdi Rusiyeni idare etken kişilerge bu qollarına işte yeni bir şanslar ya da bu yeni bir böyle fırsatlar şimdi bere. Çünki añlaşıldı ki, Putin bu sözden saylavlar ötkerilgen soñra Ukraina, Rusiye-Ukraina savaşında ğalebe qazanmaq içün ya da kendi planlarını yerine ketirmek içün, o Putinniñ planlarını biz epimiz biliyik ki, Ukrainayı devlet olaraq yıqtırmaq soñunacek ve Ukrainadaki bütün Rusiyeni, Rusiyege qarşı olğan kişilerge, dersiñ ki, millionlar, millionlar kişilerge yoq etmek. Olarnıñ arasında bizler de, qırımtatarlar da varıq. Ve o sebepten şimdi çoq bu ekspertlerniñ analizlerine köre, bu facianı Rusiyeniñ özel hızmetleri ya da FSB tarafından azırlandı. Ve men de buña eminim, çünki bütün orada olğanları onı köstere ki, Putin şimdi bir taraftan em oradaki Rusiye toplumını daa çoq böyle sıqmaq içün, daa çoq böyle bir mobilize yapmaq içün, birleştirmek içün, Ukrainaya qarşı birleştirmek içün işte bu facianı organize yaptı. Ekinci taraftan işte dünyaya qarşı ve Ukrainaya qarşı kendisiniñ böyle becerekli olğanını köstergen kibi, böyle demonstratsiya ya da böyle kösterüv kibi yapa ve orada birisi aldanmasın. Şimdi tutuqlanğan tacikler, olar orada var ediler allem. Olar aslı bu facianıñ içinde ediler, amma olar orada bunı organize etken kişiler degil. Oları qullandılar, oları aldatıp orada qullandılar da ve insanları öldürgen. Orada bütün bu. ateş çıqarğan kişiler olar FSBniñ kişileri ve şimdi mahsus böyle bir orada olay ötkerip, bu yalannen orayğa gidirgen tacik vetandaşlarını, Tacikistan vetandaşlarını şimdi olar qabaatlı kibi kettiler da, kendileri çette qaldılar. Men o künleri kendimin Feysbukında yazdım ki, dedim ki, Batı devletlerin liderleri çoq diqqat olsunlar, belki de bu kelecek yaqın künlerde endi Batı devletlerin şeerlerinde de böyle patlamalar olabilir, çünki Putin şimdi bütün dünyayı daa çoq ziyade qarıştırıp, Ukrainaya qarşı yapqan cenkten diqqatlarını uzaqlaştırmağa istey ve Putinin şimdi yapqanı, dersiñ ki, dünyaya dey ki, mana, köresiñiz, islamiyet taraftan terrorizm qorqusı var ve bu islam, musulmanlar tarafından alıp barılğan terrorizmi toqtatmaq içün biz gene de birleşeyik deyip, şimdi böyle bir teklifler yapqan kibi kendisini köstere de, amma Allaya şükür, dünya buña aldanmacaq. Amma içeri politikasında, Rusiye politikasında şimdi Putin ve onıñ yaqınları oradaki milleti daa çoq böyle sıqacaq ve daa çoq rejim orada keskinleşecek ve aynı zamanda Rusiyeniñ ordusını çoqlaştırmaq, quvetleştirmek içün yeniden yüz biñlerce kişileri orduğa çağıra bilir deyip, biz de bu fikirdeyiz. Seferberlik ya da mobilizatsiya, bizim kişiler mobilizatsiya sözüne çoq alıştılar da, yeniden böyle bir mobilizatsiya kele bilir. O künleri biz Qırımdan da bir haber aldıq. Bu kendisine müfti diyen Emirali Ablayev bugünlerde oradaki iç işleri bakan ya da ministr внутренних дел Крыма İlarionovnen körüşmüş ve bu körüşüv medialar tarafından böyle iç bir türlü diqqat çekmedi medialar, çünki gizli körüşüv oldı ve bu körüşüvde işte bu İlarionov Qırım rehberleri emrinen, Moskova buyurduğınen Müfti beyi, kendisine müfti diyen Emirali Ablayev'i işte Qırım tatarları Rusiye ordusına daa çoqlaştırmaq içün areket etmesine işte çağırmış Emirali Ablayevni. Emirali Ablayev da özü tarafından işte böyle daa işte fazla çeşit türlü tedbirler alıp barıp, Qırım tatarların Rusiye ordusına kendi isteklerinen varıp kontraktlar imzalayıp Rus ordusuna girmesine yardımcı olacağına işte söylemiş. Bize gelgen haber böyle çıqtı ve men bu haberi bugün kendimin Telegram kanalımda yerleştirdim ve isteyenleri Telegram kanal Refat Çubarov isimli Telegram kanalımda bunı oquyabilirler. O sebepten men arqadaşlarımız çoq diqqat olğanlarını istedim ve eger yeniden böyle seferberlik yaqınlaşqan kibi, böyle körünen kibi olduğu vaqıt onı beklemege keregi yoq ve mıtlaq rus ordusına varmamaq içün, sıptırılmaq içün çarelerini bulunsınlar. Bu aqiqaten de çoq müim mesele, amma aynı zamanda, bilesiz, şunı soracaq edim, Ukrainağa bu yapılğanlarnıñ ve bu yüz bergen adiseniñ tesiri daa nasıl ola bile, misal olaraq, çünki körgendirsiñiz, siz de taqip ettiñiz, men de oquyım siziñ yazğan bütün mesajlarıñıznı em Telegramda, em Feysbuk saifeñizde, çoq bilgilendirici, sağ oluñız ayrıca. Amma misal olaraq, olar tezden, körgendirsiñiz, Ukrainağa yol alğanlarını söylediler. Sanki dersiñ Ukraina istihbaratı ile Putin bile açıqlama yaptı, bir bağı olğanı ve ilâhre söylediler, amma aqiqaten de Aqrusiyege yolğa çıqqan ekenler bu terroristler. Tezden Ukrainağa bu bağlama çabası, bağlama, demek, niyetlerini nenen bağlaysıñız? Bu Ukrainağa nevbetteki da terror saldırıları ve roket saldırılarını mı beklemege kerek? Elbette, bu Rusiye tarafından endi bütün bu senelernen, sene-senelerden böyle alıp barğan bütün politikası yalan, yalannen alıp barılğanını endi hepimiz o qadar ögrendik ki, bunı belki bile daa çoq teren añlatması belki de o qadar keregi yoqtır. Amma bu yerde siz söylediğiniz çoq doğru ve haqlısıñız. Şimdi baqıñız, bir taraftan Putin ve onıñ rehberliginde Rusiyeniñ FSB teşkilâtı işte böyle bir facia meydana ketirdiler. Olar yaptılar bunı. Aynı zamanda men eminim, bizi şimdi gözleyen arqadaşlarımız, soydaşlarımız hatırlaydılar bu işte Çeçenistana daa çoq basqınlar yapmaq içün Putinniñ zamanında evler patlanmıştı, Volgodonskta olsun, Moskvada olsun uçaqlar patlatılmıştı ve Râzan şeerinde yetiştirmediler, orada podvallarğa bütün bu patlatacaq işte oradaki çuvalların içinde şeyleri qoyduqları vaqıt, orada diqqatlı olğan insanlar bunı kördiler da ve militsiyanı çağırdıqları vaqıt, dersiñ ki, orada işte böyle bir ögretüv kibi yapmış ekenler da, Râzanskiy sahar degen böyle bir o vaqıt pretsedent olmuştı. İşte şimdi hepisi bunı añlay, ne sebepten Putin yaptı. Bir taraftan Rusiyeniñ toplumını daa ziyade böyle sıqtırışıp da işte mobilize yapması, daa çoq qorqutması, o sebepten ebet qabayatlını kösterdiği vaqıt kim qabaatlı? Ukrainanı kösterecekler. Dersiñ ki, şimdi Ukraina devleti bu İslam devletinen birleşmiş ve Rusiyeye savaş başlamış gibi, böyle terror şekilinde ve bunı da Batı ülkelerge işte yalannen böyle añlatmaq tırışalar. Amma söylediğim kibi, Batı ülkeleri bunı hiç bir türlü böyle buña böyle bir diqqat etmeycekler, çünki neden olğanını yahşı añlaylar. Men eminim, Qırımdaki yaşayan bizim bütün cemaatımız, qırımtatar toplumımız bunı yahşı añlaydır ve orada bu Putinni aqlamağa çalışqan bir-eki dene kendilerine jurnalist degen qırımtatarlarına çoq böyle emiyet vermesinler, diqqat etmesinler. Çünki men baqam ve arqadaşlarımız da biraz diqqatnen analiz yapalar oradaki bazı media qaynaqlarınıñ faaliyetini. Misal içün, saylavlar keçkeninen hemen bu Kod televizion kanalında kene de bu Aqşam qavesi diyen programma açıldı. Kene de işte basa-bas rus tilinde mana ne qadar yahşı Qırımda saylavlar keçmiş eken. Yani işte qırımtatarlar dersiñ ki, hepisi varıp o saylavlarda bu çoq sevimli Putine kendi seslerini vermiş ekenler. İşte bunı orada böyle boş laf etip çıqaralar ve aynı zamanda da deyler ki, bu saylavlarda böyle işte çoq aktiv iştirak etken sebepleri mana Qırımtatar Milliy Meclis tarafından bütün bu qorqulara qarşı milletimiz mahsus varıp saylavlarda kendisiniñ pozisyonını köstermiş eken. Men bu yalanları böyle diñlediğim vaqıt o qadar bir taraftan şaşıp qalam, ne qadar böyle uyduralar, amma uydurdıqları vaqıt işte ne qadar boş olğanlarını bilmeyim, kendileri sezmeylermi, amma milletimiz bunı çoq yahşı köre, añlay ve bizim alğan haberlerimiz, mana bu saylavları endi añdığım vaqıt, bunı da söylemege isteyim de, kerçekten de bazı mekteplerde, hastahanelerde oradaki çalışqan kişilerimiz varmamağa hiç bir türlü çare bulunmadılar. Varmamağa, mecbur oldular varmağa, çünki mekteplerin direktorları, bu hastahanelerin baş ekimleri, işte er kün, üç kün devamında oldı ki bu saylavlar. Sözden saylavlar. İşte er kün bardıñmı, nasıl verdiñ, fotoñı yolla, işte öyle, böyle insanları qorqutıp, qorqutıp bu sözden saylavlara, işte burada çoq baqıñız, burada çoq qısqa añlatacaq olsañ böyle, mana bu sözden saylavlar insanlarımıznıñ köz ögünde keçti. Ne qadar yalannen o alıp barılğanını episi kördi. Saylavlarda böyle yalannen alıp barğan devlet Elbette, kerek olduğu vaqıt böyle patlamalarda, böyle kendisi uydurğan facialarda yüzlernen, kerek olsa biñlernen insanları, insanları öldüre bilir. Ve şimdi orada 130 mı, 140-qa yaqın öldürilmiş kişilerin, kişilerin sebepçisi hepisi Putin. Ve Putinniñ yanındaki olğan yaqın onıñ oradaki işte olğan yaqınları. Amma aynı zamanda burada çoq büyük qabayat bu Putin tarafından yapqan, uydurğan cinayetini aqlayan kişiler ve aynı zamanda işte kendilerine Qırımda jurnalist degen kişiler, olar Bizim kibi olar da añlaylar, bu bütün olğanları hepisi uydurıldı ve Putin rejimi tarafından yapıldı, amma işte kene de insanları aldatmaq içün bütün bu yalanları dağıtmağa tırışalar ve o sebepten olar da zamanı kelgeninde olar da sorumlu olacaqlar, olar da cezalarını verecekler. Elbet, çünki cinayetçilerni aqlamaq, bu qanun ceetten Ukrainağa, demek, qarşılıq yapmaq manasına kele. Ve, bilesiz, keçenleri analitiklernen, ekspertlernen laf etkenimiz vaqıt, bir de şunı qayd ettik biz, seyircilerimizge de ayrıca bunı söylemege isteyim, asıl da bu teraktlar, bu avtomatlarnen kirip insanlarnı öldürmek, urmaq ve ilâhre, bu kibi teraktlar, bu tamamen Rusiyege mahsus olğan bir şey. Misal olaraq, Qırımda iç bir vaqıt terakt olmağan edi, bunı biz körgen edik. Amma Rusiye kelgen soñra, Roslâkov olsun, misal olaraq, adise, hatırlaysıñızmı, Keriçte, demek, bir bala kirip bütün kollecni avtomatnen öldürip çıqtı, 20 kişini öldürdi ve ilâhre. Ukraina çerçivesinde bile böyle kirip AVMlerge, yani alış-veriş merkezlerine veya, bilmeyim, evlerge, teatrlerge, zallarğa ve ilâhre, bu tamamen Rusiyege bağlı olğan bir şey, tamamen Rusiyeniñ çerçevesinde yapılğan ve Rusiyeniñ qafasında olğan böyle bir yapısında, temelinde olğan bir teraktlar. Ukraina çerçevesinde, Qırım çerçevesinde biz böyle şeylerni iç bir vaqıt körmegen edik. Ve hususan eger FSBni aytacaq olsaq, bunıñ aqqında öz vaqtında Litvinenko bile kitap yazğan edi, soñra zaten Putin tarafından öldürildi. FSB Rusiyeni patlata dep adlandırılğan kitapta bularnıñ nasıl olğanı ğayet yahşı açıqlana ve onı oquğan soñra bu Krokus Hollnıñ neden sebep olğanını çoq yahşı bir şekilde añlaysıñ. Mına, Refat ağa, daa bir mesele bar, onı laf etmege isteyim, soñra Batı dep ayttıñız da, o meselelerge keçeceğim, çünki siz iş ziyaretinen farqlı Batı ülkelerine barıp keldiñiz keçenleri. Amma, demek ki, iftarnen başladıq. Bu mesele etrafında soñki sualim. Anda Türkiye insan aqları temsilcisi bulunğan edi, Türkiye ombudsmeni bulunğan edi. Onen körüşmege imkânıñız oldumı, laf etmege imkânıñız oldumı, hususan siyasiy mabüslerimiz meselesinde? Çünki, bilmeyim, kördiñizmi, tünevin muaqqaq haberiñiz bardır, Tofik Abdulgaziyev, siyasiy mabüsimiz, reanimatsiyağa tüşti ve şimdi nasıl diagnoz olğanı aqqında bir haber bile yoqtır. Aqrabaları onı bu Çelâbinsk bölgesinde yerleşken apishanesinde ziyaret içün yolğa çıqtılar, bilgenimizge köre. Emil ağa Kurbedinov bir çoq, demek, insan aqları, Rusiyeniñ insan aqları temsilcisine bile muracaat etti, amma elbette ki, ondan cevap beklemege kerekmey, bu temsilcilerden, sözde temsilcilerden. Amma misal olaraq, belki Türkiye temsilcisi ile laf etmege imkânıñız olğandır? Elbette, tünevin, işte, ebet, iftarda beraber edik, amma iftarda, ebet, iftar, işte, orada başqa qonular, çoq şeyler orada da qonuştıq, amma tünevin, martın 26-ncı künü, Türkiye Cumhuriyetiniñ insan haqları sorumlusı ya da Türkiye ombudsmanı Şeref Malkoç Ukraina ombudsmanınen Dmitriy Lubinetsnen birlikte, beraberlikte Qırımtatar Milliy Meclisini ziyaret ettiler ve burada ofisimizde liderimiz Mustafağa Qırımtatar Milliy Meclis azaları, orada Riza Şevkiyev, Abmecit Suleymanov, İlmi Umerov, elbette men de orada edim. Diger meclis azalarımız şimdi Kiyevniñ dışarındalar, başqa işlernen oğraşalar. Bir, bir buçuq saat devamında işte em bizim, bize köre çoq böyle aktuel ve çoq önemli olğan meseleleri qonuştıq. Olar episi bilgili. Birinciden, siyasiy mabüslerimizniñ durumu. Episini qonuştıq. Böyle, ebet, episiniñ adıları adıları degil de, amma añlattıq da bir kere de, kimler orada barlar, nasıl yaşlı kişilerimiz de orada, hasta kişilerimiz de orada, çoq balalı babalar da orada, gençlerimiz de orada, yaş qızçıqlarımız da orada, Leniye Ümerovanı hatırladıq, Appaz Kurtumetni hatırladıq, ebet, Nariman Celâl, Aziz ve Asan Ahtemovlar, ebet, bu Teymur ve Eyvaz Abdullayev arqadaşlar, bazı qorantalardan dört-beş kişi endi aqraba olaraq hapiste olğanlarını söyledik. Ne qadar bu haqsız ve mahsus yapılğanını añlattıq. Ve, elbette, Türkiye Cumhuriyeti burada nasıl belki de böyle bir fırsatları olabilir deyip, bunıñ etrafında aqıl tanıştıq. Men bu incelikleri şimdi böyle çoq seslendirmege keregi yoq deyip sayam ve haqqım da yoq. Amma bunı çoq terenden qonuştıq. Ekinci mesele, işte bu Qırımnıñ keleceği. Qırımnıñ keleceği, çünki bu gene de insan haqları, amma tek insan haqları degil de, bu endi qırımtatar tamırlı halqınıñ da haqları ve kene de bu muhtariyet etrafında, işte Qırım kelecekte özel muhtariyet statusını saqlayışı kerek, amma deñişişi kerek qırımtatar halqınıñ haqqına köre. Bularnı terenden laf ettik ve çünki biz bu qonuyu da böyle iç bir gizlemeyik, er bir yerde buları qonuşuyıq, em Ukrainanıñ içinde, em Ukrainanıñ dışarında. Üçünci mesele, işte, Rusiye orada Qırımda mahsus ketirip kendi milletini yerleştirdiğini ve yarın-öbürsü kün Rusiye kendi askerlerini böyle oradan aldığı zaman, orada ana bu ketirip yerleştirgen biñ, bir million kişinen orada qalmağa istey. Dedik ki, biz buña hiç bir türlü fırsatlar endi bermek ve olar oradan mıtlaq çıqışı kerek ve ne qadar siz bu meseleni da Rusiyeniñ bu Rusiyenen olğan bağlantılarıñızda bu bizim pozisyonımızı añlatıp bildirseñiz yahşı olur edi deyip, işte bularnıñ etrafında qonuştıq. Ve bazı diger meseleler böyle sistemalı ya da kerek vaqtında çezilmesi içün aramızda bağlar daa çoq sıq olğanına böyle kerekli añlaşmalar yaptıq. İnşallah, o kelecekte añlaştıqlarımız böyle daa fazla faydalı olabilir ve meseleleri vaqtında çezmek içün yerinde olabilirler. Amin. İnşallah bu faaliyetlerniñ meyvelerini köre bilermiz. Mına, Refat ağa, daa laf etmege istegenim bu halqara destek ve tıştan kelgen haberler ve siziñ iş ziyaretleriñiz. Men yañlışmasam, siz yañı-yañı Jenevadan keldiñiz, doğrumı? Ebet, men buradaki işte Cumhurbaşqanınen bir iftarda olmaq içün yetiştirdim kelmege, Jenevada edim. Amma orada bütün programmamı doldurmıştıq, çünki programmamız da böyle büyük olsa da, amma çoq böyle sıqlaştırdıq da ve eki kün devamında İşte orada çezdik. Em böyle yapacağımız orada evelden planlaştırdığımız Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ orada insan haqları keñeşi bar. Sovet po pravam çeloveka. Ve bu Jenevada şimdi yerleşe, New Yorkta Genel Assambleya bar. Burada işte insan haqları keñeşi Jenevada. Ve orada Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ bu İnsan haqları keñeşiniñ binasında. Büyük bir toplantı ötkerdik. Bu toplantını Ukraina temsilcigi orada organize yaptı. Ukraina temsilcigi ve Horvatiya, Hırvatistan devletin temsilcigi, olar organize yaptılar, amma olara, olarnıñ yanında da 30 dane ziyaden, 30-dan ziyade devletler qoşuldılar. Toplantıya fazla geldiler. Bilmeyim, şimdi men daa soñki raporları körmedim, amma bir 50 İYT tarafından büyükelçiler ya da büyükelçilerin yardımcıları, işte temsilciler keldiler oraya. Qırımnı qonuştıq. Qırımnıñ işte işğal etilgeni 10 yıl. Ne oldı, ne var, ne olacaq? Burada da işte menim tarafımdan, men endi her bir yerde olğanımda, içeride olsun, dışarıda olsun, işte oradaki milletimizin ve insanlarımızın durumu, siyasiy mabusler elbette o sırada, birinci sırada, amma ne qadar milletimizge basqın yapıla, yapalar, ne qadar işte bu cenknen bağlı yeni yeni zorluqlar çıqtı. Misal içün, kene de bu mobilizatsiyanen bağlı ve insanlarımız biñlernen dışarığa gitmege mecburlar. Dağıla milletimiz. Kene de Qırım, Qırımnıñ statüsü, Qırımnıñ gelecekte bütün nesi, işte faaliyeti, kelecegi aslı Qırımnıñ tek qırımtatar halqınen bağlı oluşı kerek Ukraina sıñırlarında. Kene de Rusiyeniñ orada qırımtatarlarnı işte daa çoq zor durumğa ketirmek içün ketirip orada kendi vatandaşlarını yerleştirdiği. Buların etrafında menden başqa orada Ukrainada olğan insan haqları teşkilâtlarınıñ temsilcileri de vardı. Olar da añlattılar. Sergiler yaptıq. Aqşam 22 mart künü Türkiye Cumhuriyetiniñ temsilcisi kendi rezidentsiyasında iftara davet etti. Sağ olsun, böyle ürmet kösterip, evelden bizden de soramıştı meclisten, kimleri davet etilmesi çoq önemlidir, kimlernen beraberlikte daa bazı şeyleri añlatmaya kerek. Ve orada işte bu iftarda bir 12-13 devletin temsilcileri vardı, büyükelçiler hepsi. Orada daa çoq teren ve daa çoq açıqça Qırımnıñ durumını ve Qırımnıñ kelecegini qonuştıq. Men çoq memnunım bu ziyaretin neticelerinden, çünki çoq önemli bu dışarıdaki taraflar, istese ükümetler olsun, istese çeşit türlü diplomatlar olsun, bu bütün yapqanlarına, kendileri bildiklerine her vaqıt böyle devamlı Ukrainadan kelgen kişilerden de böyle taze ya da işte bilgiler alması ya da kerek böyle sualleri terence muzakere etmesi ve qırımtatarların temsilcileri böyle toplumlara keldiği vaqıt olsun Mustafa ağamız ya da Qırımtatar Milliy Meclis azaları, men kerçekten söylemeye isteyim, bu dışarıdaki diplomatlar tarafından çoq büyük böyle em diqqat, em ürmet kösterile. Çünki qırımtatar milletiniñ durumını çoq yahşı añlaylar ve işte bu durumda böyle bir faydalı olmasına yeni mehanizmler aramaqtalar, amma yazıqlar olsun, böyle yeni mehanizmler şimdi bulunması çoq zor oldı. Çünki Rusiye hiç bir türlü böyle adalet tiklenmesi içün añlaşmalarğa azır degil. Putin aslı dialog, añlaşma içün. böyle sıq qonuşa. Amma onıñ añlamasına añlaşma dersiñ ki, işte Rusiyeniñ bütün bu isteklerini yerine ketirilmesi şekilde. Elbet, böyle olmaycaq. Bizim taraftan, Ukraina taraftan biz añlaşma sözlerini qullandığımız vaqıt, elbette, deyik ki, ruslar kendi askerlerini işğal etken ya da zapt etken Ukrainanıñ topraqlarından çıqarsın, Qırımdan da aynı, ve o sebepten masaya otura biliriz. Amma askerler, Rusiyeniñ askerleri Ukraina toprağın içinde, sıñırın içinde olğanları zaman, elbette, hiç bir türlü böyle cenk toqtatışı ya da añlaşma masağa birisi oturmaycaq. Mına bazıları dey ki, şimdi Amerika Birleşken Devletleriniñ Ukrainağa bergen destegi ve yardımı zayıflaşqanınen Ukraina bir noqtada, demek, küreşmege artıq çoq fazla elinde silâh olmağanı sebebinden bu muzakere masasına oturmaq mecburiyetinde qala bilir. Bunı Rusiyeniñ propagandası, bunı Rusiyeniñ teşviqatı umumen alğanda ayta ve elbette ki, biz oña qulaq asmaymız, amma Amerika Birleşken Devletleriniñ Ukrainağa nevbetteki destek paketleri meselesi etrafında daa añlaşıp olamağanı sizni bazı böyle bir saqıntılarğa ve bazı böyle bir, bilmeyim, kederge daldıramı? Ebet, düşünceler çoq ve bazı düşünceler biraz dertke bıraqa. Bunı saqlaması keregi yoq, çünki bilgili sebeplerden Amerika tarafından bu silâh yardımı çoq uzatılğanına, elbette, zorluqlar körüne, yardım, işte, yardım etilmesi biraz sürdügine, burada ağırlıqlar duyula, körüne ve, elbette, kerçekten de askerlerimiz birinci sırada bunı duyalar, çünki olar savaşa, cenkleşeler. Amma men şimdi bu mart ayında eki ziyaret yapmıştım Avropa ülkelerinde de. Ondan önce biz onı qonuşmıştıq, bu AGİT teşkilâtına varmıştım Viyanaya. Şimdi işte bu ziyaret Jenevaya. Ve men bunı söylemege isteyim ki, Avropa devletleri işte bu kelecekte çeşit türlü stsenariyleri köz ögüne alıp, kendileri da böyle tezce birleşeler. Er bir taraftan, em askeriy tarafından da. Ve şimdi men körem, Qırımda da bazıları bu rus, Rusiye tarafdarları deyler ki, mana yaqında işte Ukraina askerleri çoq büyük böyle zorluqlara tüşecekler ve ille mecbur olacaq Ukraina işte bütün bu Rusiyeniñ ultimatumlarına boysunmağa, daa bir şeyler. Böyle kişiler, böyle kişiler az degil. Amma raat olsunlar, olar bekledikleri iç yerine kelmeycek. Ukraina, Ukrainanı yıqtırılmasına Rusiye tarafından dünya hiç bir şans, hiç bir fırsat vermeycek ve bu qarar keskinden de bu dünyadaki devletlerin çoqluğınıñ qararına şimdi oldı. Amma bazı böyle vaqıt-vaqıtında çeşit türlü problemalar peyda olacaq, çünki yaşayış ve ülkeler de hepisi kendilerin menfaatlarını birinci sıraya qoyalar, amma ne qadar devletler kendi menfaatlarını birinci sıraya qoysalar da, Ukraina-Rusiye savaşına, cenkine keldikleri vaqıt Ukrainanıñ qazanmasına hepisi kendi yardımlarını devam etecek ve biz buña eminmiz ve buña da biz da çalışıyıq. Şimdi körgenimizge köre, Avropa Birligi daa çoq faalleşmege başladı. Amerika Birleşken Devletleri içerisinde bu seçim kampaniyası arifesinde farqlı-farqlı muzakereler olsa da, ki biz añlaymız bu destekniñ bir taraftan böyle zayıflaşması, bu farqlı informatsion ve seçim kampaniyasına da bağlı aynı zamanda, amma Olarnıñ yanı sıra Avropanıñ nasıl faalleşkenini köremiz ve bir vaqıtları Avropanıñ Frenkistan cumhurbaşqanını kritika etken. etken edik, teşviq, tenqit etken edik yayınlarımızda Normand formatı çerçivesinde yapqan açıqlamaları sebebinden, amma şimdi aqaten de biraz böyle radikalleşmege başladı ve onıñ yapqan açıqlamaları biraz ümüt bere. Avropa, ğaliba, cenkniñ olarnıñ posağasında olğanını is ete. Eki-üç daqqamız bar. Doğru. Ve Moskova da bunı yahşı añlaydı, onıñ içün şimdi Putin ve onıñ yanındakileri şimdi yaqın zamanlarda belki de bu alıp barılğan cenkni biraz keskinleştirmege tırışacaqlar kibi körüne ve bazı böyle adımlarnı endi kösterdiler. Bilesiñiz, bu keçken künleri Kiyevi çoq bombaladılar ve Kiyev ve diger büyük şeerleri bombalaması, añladığımıza köre, şimdi daa çoq ziyadeleşecek. Amma bundan Rusiye iç bir türlü faydalar körmeycek, çünki Batı ülkeleri tarafından soñki seneleri çoq laf etkenimiz, qonuştığımız ve bekledigimiz silâhlar da, inşallah, bu sene yerinde olacaq ve ondan soñra, maña köre, bu cenkte çoq böyle cenkin aslı işte gidişini temelden çezecek olaylar ötkerilecek ve olarnıñ içinde bu Qırım köpüri, ya Qırım köpüri deyler olar, amma işte bu Keriç boğazdan haqsız qurulğan köpür. Maña köre, bu köpür bu sene soñki kendi aylarını işte yaşayan kibi böyle, soñki aylar böyle devam ete. İnşallah, bu ruslar içün çoq önemli bağlantı, Rusiyeniñ toprağınen ve Qırım yarımadasınen olğan bağlantı yıqılacaq ve ondan soñra Qırım azatlaması, azat etilmesi, Qırımnıñ azat etilmesi ondan soñra çoq yaqınlaşacaq. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Büyükten büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Sağ oluñız. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, ve onen beraberlikte soñki adiselerni, onıñ yurt dışına, yani çetel memleketlerge ziyaretlerini laf ettik ve ayrıca, demek, Ukraina Cumhurbaşqanı Volodımır Zelenskıynıñ ötkergen iftarı ve neticeleri aqqında da muzakere ettik ve bu cenk añlaşılğanına köre devam ete, devam etecek kibi körüne bu yıl ve belki de daa nevbetteki 2025 yılında. Bunı, elbette ki, iç kimse bilmey, iç kimse bu neticeniñ soñunı, iç kimse bu savaşnıñ soñunı, neticelerini tahmin etip olamay, çünki er kün farqlı-farqlı haberler ile qarşılaşamız ve farqlı adiseler yüz bere, amma Rusiyeniñ bu cenkni daa da şiddetleştirmek içün elinden kelecegini yapacağı artıq körüne. Neden? Çünki er angi bir diktator rejimi, er angi bir avtoritar ve bir totalitar rejim iqtidarnı elinde tutması içün cenkke muhtac, cenkke ihtiyacı bar. Putinniñ bugünde-bugün iqtidarda qalması içün, bu iqtidarnı ve bu maqamnı elinde tutabilmesi içün bu cenkke ihtiyacı bar. Çünki er daim devletine sanki dersiñ birisi telüke, sanki dersiñ birisi böyle bir cenk tehdidi kerçekleştirgeni vaqıt, bu totalitar rejimniñ iqtidarı özüniñ propaganda qurbanı olğan insanlarına İmkânı bar, söylemege baqıñız, biz özümizni qorçalaymız, sanki dersiñ, biz özümizni mudafaa etemiz, sanki dersiñ, ve o sebepten cenkleşmege mecburmız. Ve o sebepten ekonomik vaziyet, o sebepten finansal vaziyet ve ilâhre dayanıñız, biz cenkleşmege, sözde topraqlarımıznı qorçalamaq içün mecburiyetindemiz. Çünki cenk, iqtidarnı elinde tutmaq içün bir diktatornıñ esas imkânıdır ve bu imkânnı Putin elinden kelgence tutacağı körüne ve bir de bir barış veya Ukraina topraqlarını barışıl bir şekilde terk etme niyetinde bulunmağanını da ayrıca köremiz. O sebepten bazıları işte muzakere masası ve ilâhre dey de, yani Ukrainanıñ böyle bir. Variantı yoqtır. Çünki Ukraina bu muzakere masasına otursa, Ukraina ğayıp etecek. Neden? Çünki er angi bir cenkniñ, bu cenkniñ şimdiki seviyede toqtaması veya sanki dersiñ sözde ateşkes ilân etilmesi Putin içün bir teneffüs olacaq ve bu teneffüsni daa da küçlenmek içün qullanacaq. Amma şimdi zayıf olğanı vaqıt, şimdi bu cenkni istegeni kibi yürütemegeni ve stratejik manada iç bir qazanç, iç bir ğalebe elde etemegeni vaqıt Ukraina Silâlı Quvetleriniñ bunen faydalanması ve duşmanğa soñki şiddetli darbe bermesi kerek. Ve bu sebepten Ukraina özüni mudafaa etmege devam ete. Körüşkence, dostlar.